Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus yom. Kuv kuj los tham neej neeg na yom, muab ib zaj neej neeg yog ib tug niam hluas nyob rau Thaib teb no muab tuaj na yom, ces nws hais kom kuv pab hais, tab sis kuv tsis tau hais dua li, zaum no thawj thawj zaug uas kuv yuav los xyaum hais neej neeg na. Hnub no los kuv tsis tshua xis neej thiab ces kuv lub qa nws mob mob na, hais tau txhawv txhawv qa thiab los thov nej zam txim na. Yog qhov twg kuv hais tsis zoo thiab kuv tsis txawj hais los nej ho pab comment rau sab hauv yom, es ho qhia qhia kuv thiab, kuv mam mam xyaum thiab mam xyaum mam li kawm mus na, maj mam hais mus seb zoo li cas na yom. Qhov twg yog hais tsis zoo thiab tsis haum nej siab los yog hais tau siab siab rau nej txhua leej txhua tus los kuj zam lub txim pub rau kuv thiab os na. Zaj no kuj muaj lub npe hais tias tus niam hluas kuj muab tuaj hais tias, niam laus koj pab muab kuv lub neej, kuv txoj kev hlub na yom, uas kuv mob siab tshaj plaws hauv kuv lub neej no piav tawm os na no. Es yog muaj lub npe tias phooj ywg siab phem no na yom. Ces tus niam hluas no nws hais tias kom txhob muab nws li chaw nyob los yog txhob muab nws lub npe tawm, tsuas yog muab lub npe cuav tej rau xwb ces nws tias kom muab lub npe cuav ces kuv muab hu tias Huab Ci no yom, Huab Ci thiab nws tus hluas nraug hu ua Tub Nruas no yom. Huab Ci thiab Tub Nruas ob niag yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas sib hlub tshaj plaws li na yom, nyob rau hauv lawv lub zos ntawd. Ces thiab Huab Ci los Huab Ci muaj ib tug phooj ywg thiab, yog poj niam yom. Tus phooj ywg ntawd lub npe hu ua Kiab no, tab sis lawv ua phooj ywg zoo zoo tag nrho, lawv kawm ntawv ua ke, lawv noj sib hlub haus sib ce na yom. Ces Huab Ci los Huab Ci thiab Kiab nkawd los ua phooj ywg zoo tshaj li tas li nkaus niam ib plab yug li. Koj muaj noj los koj cev rau kuv, kuv muaj noj los kuv cev rau koj. Thaum es kuv ntsib kev txom nyem los koj kuj pab kuv, kuv ntsib los koj ho pab kuv li ntawd na yom. Ces ob niag yog phooj ywg zoo heev. Tab sis kawm ntawv Huab Ci thiab Huab Ci tus hluas nraug yog uas Tub Nruas thiab Kiab lawv kawm ntawv ntawd yog lawv kawm hauv lawv lub zos xwb ces lawv kawm txog li tim Thaib teb no lawv hu ua mos peb no na yom. Yog mos peb ces lawv kawm caum tag lawm ces yuav tsum tuaj mus kawm rau nram nroog na yom, yuav tuaj mus kawm txuas ntxiv rau nram nroog. Ces Huab Ci lawv tsev neeg muaj ntsis txom txom nyem na yom, nws niam nws txiv lawv me nyuam muaj ntsis coob ces nws muaj ntsis txom nyem ces nws niam thiab nws txiv ho hais nws tias kom nws yog tus ntxhais hlob thiab ces tsis txhob tuaj mus kawm lawm es kawm caum li mos peb ntawd xwb ces tau lawm, yog ib tug ntxhais qhua yuav tsum mus yuav txiv lawm xwb. Thaum kawg kawm siab npaum li cas los yeej kawg yuav mus yuav txiv ces kom los pab nim no ib niam thiab txiv ua noj ua haus thiab los pab zov tej yau no na. Ces Huab Ci thiaj li tsis tau mus kawm nram nroog ntxiv lawm. Tiam sis Huab Ci tus phooj ywg uas lub npe hu ua Kiab thiab Huab Ci tus hluas nraug yog ua Tub Nruas ntawd no ces nkawd lawv lub neej ho ib nyuag muaj zog Huab Ci ces lawv ho tau mus kawm nram nroog ntxiv lawm na, mus txuas rau qhov uas tias kawm caum mos peb ntawm Thaib teb no ces yuav tsum kawm txuas ntxiv mus kawm caum li mos rau ntawd mus ces koj ho yuav kawm dua qeb siab li cas los koj ho mam kawm ntxiv mus li ntawd na yom. Ces no Kiab thiab Tub Nruas tau mus kawm nram nroog lawm, ces tshuav Huab Ci nyob pem tsev pab niam thiab txiv ua liaj ua teb thiab ho saib xyuas tej yau na yom. Ces nim no ib kuj los rau kuj yog tsis ntev xwb thiab ces kuj yeej los muaj xov tooj siv li no lawm. Ces Tub Nruas thiab Huab Ci ob niag los sib sib nco tag nrho, ob niag sib nco tshaj li. Tub Nruas nco Huab Ci los Tub Nruas yeej hu xov tooj nrhiav Huab Ci thiab nrog Huab Ci tham txhua zaus uas no Tub Nruas xyeej thaum Tub Nruas tsis kawm ntawv lawm los yog nws los nyob lawm na yom. Ho Huab Ci ces Huab Ci kuj muaj xov tooj thiab, tab sis mas Huab Ci lawv lub zos ntawd no ces tej qho thiaj muaj uas xas nyas xwb, tej qho tsis muaj xas nyas ces yog tej qho muaj xas nyas thiaj li thau tau thiab hu tau xwb li ntawd no ces Huab Ci los Huab Ci kuj nco nco tub nruas tag nrho li. Ob niag txoj kev hlub lawv kawm ntawv thaum tseem nyob pem vaj pem tsev mas zoo heev vim tias Huab Ci thiab tub nruas ob niag ces sib sib hlub ces txawm Huab Ci mus tom teb lossis tej zaum tej hnub Huab Ci mus no mus de zaub npuas tej los yog txiav kav tsawb tej los tub nruas yeej los ua Huab Ci luag tas li yom. Ces no tub nruas yeej tuaj zov rawv Huab Ci nyob rau ntawm Huab Ci lawv tsev, txawm hmo ntuj los yeej tuaj zaum rawv nrog Huab Ci tham tas li. Ob niag txoj kev hlub zoo heev thiab Huab Ci los txawm muaj tus nyiam nyiam Huab Ci ho tuaj tham Huab Ci los Huab Ci yeej tsis tham leej twg li. Huab Ci nyiam thiab hlub tub nruas nkaus xwb, ho tub nruas los yeej hlub Huab Ci heev. Ces txij li tub nruas thiab Huab Ci tus phooj ywg yog Kiab ntawd, nkawd tuaj mus kawm ntawv rau nram nroog lawm. Ces txij ntua ntawd los mus ces tsuas yog Huab Ci thiab tub nruas ob niag hu xov tooj sib nrhiav sib noog moo lawm xwb. Tab sis uas Huab Ci hais tias, Niam laus, koj piav kuv qhov uas tu siab tshaj plaws thiab kuv chim siab tshaj plaws rau kuv tus phooj ywg no no na yom. Ces txawm li cas los kuj zam lub txim thiab kuv tsuas piav raws li tus niam hluas no hais xwb yom. Ces no nws tus phooj ywg nws tsis xav txog hais tias yuav muaj lub siab zoo li no rau nws no yom. Ces Huab Ci hais li no tias, no mam li los paub tom qab. Ces tub nruas thiab Kiab ob niag mus kawm ntawv nyob rau nram nroog mas no thaum thawj mas kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tub nruas yeej los nco Huab Ci tag nrho mas Huab Ci los nco tub nruas tshav ntuj nrig. Ces tub nruas yeej hu xov tooj los nrog Huab Ci tham tag li, yeej yam tsis thau los dhau li ib hnub tej ntawd xwb twb yuav thau rov qab los, hu rov qab los nrog Huab Ci tham. Tab sis ua cas dhau li mus li ib hli mus xwb ces ntsiag zuj zus lawm zoo nkaus tub nruas txawm cia li tsis tshua hu xov tooj los lawm. Hu thiab tiam sis mas ho hu ncua ntes zog, tub nruas thiaj mam li hu los, tsis hu li nkaus qub es yuav yog ib hnub hu ib zaug lawm. Ncua ntev zog tub nruas ho mam hu los li ntawd xwb ces ua cas muaj ib hnub ces Huab Ci thiaj li ua cas txawm ho nrov hauv xov tooj ib teg zoo li nkaus es lawv cov uas qhob qhuam nws nkag rau hauv xov tooj na yom. Ces Huab Ci thiaj li muab qheb saib na cas ho sau tias, ho sau los rau hauv Huab Ci tus Facebook no na yom, hauv message sau los rau qhob qhuam los rau Huab Ci hais tias, Huab Ci, kuv hais li no rau koj Huab Ci, kuv thov txim koj ntau ntau qhov uas no kuv tau hais no, yog koj paub lawm los koj txhob tu siab rau kuv nawb Huab Ci. Hnub no kuv hais rau koj hais tias kuv tuaj kawm ntawv ces kawm deb deb thiab nyob nram nroog lawm xwb, ces kuv kawm ntawv tseem tshuav ntev li uas kuv mam li kawm tiav. Ho no yog tias koj tos tau los koj ho tos, yog koj tos tsis tau los koj mus yuav txiv ua ntej los yeej tau nawb Huab Ci. Vim hais tias kuv txoj kev kawm yog kuv lub hom phiaj uas kuv xav tseg thiab kuv niam kuv txiv lawv ntshaw, lawv xav kom kuv kawm siab siab es kuv thiaj li tau ua txoj hauj lwm zoo zoo los mus pab cuam rau peb tsev neeg lossis yog kuv niam kuv txiv lawv es kuv lub hom phiaj ces yog li no. Kuv tseem yuav kawm ntawv siv sij hawm ntau xyoo heev uas kuv thiaj li yuav kawm tiav mus rau qeb siab siab tshaj plaws li. Es koj, yog tias koj tos tsis tau kuv no ces Koj ua ib siab koj ho mus yuav txiv ua thawj los los xij peem. Ho yog koj hais tias koj tos tau no los ho pab cuam, koj ho tos kuv los yeej tsis ua li cas no na yom. Ces no tub nruas hu los sau qhob qhuam los li ntawd rau Huab Ci, ces Huab Ci nyeem tag, Huab Ci poob siab nthav, ib ce tsaug tag nrho. Ua cas Huab Ci caj pas yuav ceev tag npaum li, ho ua cas Huab Ci ib ce yuav tsis muaj zog li. Huab Ci xav hais tias, Eb, yog ua li cas lawm tiag? Ua cas wb twb sib hlub npaum li no na, wb sib cog lus tau zoo npaum li no, peb kawm ntawv ua ke nyob pem tsev no tau npaum li no xyoo, wb sib hlub tshaj plaws, wb noj haus sib ce xwb. Ua cas hnub no es tub nruas ho yuav hais tau li no rau kuv ne? Yog tub nruas lam tso dag xwb pob. Ces Huab Ci kuj xav tias tej zaum tub nruas lam tso dag Huab Ci xwb thiab. Ib siab kuj xav li ntawd, tiam sis ib siab Huab Ci kuj ntshai hais tias tsam yog tub nruas ho sau tiag. Ces Huab Ci mob siab heev ces Huab Ci thiaj li muab kiag lub xov tooj hu kiag mus rau tub nruas no na. Tiam sis mas ua cas fam qhob qhuam xwb, hu tsis laib rau tub nruas li. Ces Huab Ci yeej hu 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 ntshe muaj li 20 tawm zaus los fam qhob qhuam xwb, hu tsis tau li. Ces Huab Ci kua muag teev yees, Huab Ci ntsia tom tej cas zoo nkaus lub qhov muag fov ntais xwb. Ua cas yuav mob siab ua luaj li es yog npau suav los yog tiag qhov uas tub nruas sau los no na, yog tiag tiag los yog tub nruas lam sau ua si xwb. Xav paub ib los ntawm tub nruas lub qhov ncauj tias yog tub nruas sau los yog leej twg sau los yog tub nruas lam tso dag ua si xwb. Huab Ci yeej los hnub ntawd Huab Ci tsis muaj siab yuav mus ua noj ua haus lossis yuav mus ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Huab Ci yeej zaum rawv muab lub xov tooj lossis yog lub xov tooj na yom hu rawv rau tub nruas xwb, tab sis nws yeej los yog fam qhob qhuam, tso lus tias fam qhob qhuam xwb, hu tsis tau rau tub nruas li. Ces Huab Ci nws nyuaj siab heev na yom, nyuaj siab heev lauj. Ces Huab Ci thiaj li muab lub thau los xam ntaus tsuag tsuag ib co ntawv sau mus rau, xa ntawv qhob qhuam mus rau nim no ib tub nruas. Ces Huab Ci sau mus hais tias, Tus hlub, koj nyob li cas lawm os? Kuv tau txais koj qhov ntawv koj sau rau kuv lawm na, tab sis ua cas yog li cas koj muaj dab tsi lawm los yog li cas koj ho sau tau ib co lus li ntawd rau kuv? Puas yog koj lam sau ua si xwb los koj lam tso dag kuv ua si xwb puas yog? Koj txhob sau li ntawd puas tau? Koj sau li ntawd ua rau kuv poob siab heev thiab kuv nyuaj nyuaj siab li, kuv mob siab heev os tus hlub. Koj txhob sau li ntawd lawm, yog tias koj sau ua si tso dag kuv xwb, koj lam tso dag kuv ua si xwb no ces koj teb kuv na, thaum uas kuv cov lus kuv sau no tuaj rau koj, yog txog koj lawm no ces koj ho pab teb kuv os tus hlub. Ho yog tias koj tau nyeem kuv cov lus tag lawm no ces koj ho pab hu xov tooj rov los rau kuv na. Tam sim no kuv nyuaj siab heev os Nruas, tub Nruas, kuv nyuaj siab heev, kuv tsis pom qab yuav nyob li, kuv tsis muaj lub siab yuav mus ua hauj lwm li. Kuv tsuas yog zaum xav li xav xwb, noj mov los kuv noj tsis nqos, kuv nqos tsis taus li, haus dej los kuv yeej haus tsis taus li os tub Nruas. Yog koj pom kuv cov lus no lawm, koj pab hu xov tooj los rau kuv na. Kuv tos koj txhua lub sij hawm os tub Nruas. Kuv hlub koj heev, koj tsis txhob ua li ko na, kuv mob mob kuv lub siab tag nrho li na, es kuv hais li no rau koj no ces Huab Ci xa tau cov lus no mus rau tub Nruas lub xov tooj lawm. Tsis paub hais tias xyov tub Nruas nyeem Huab Ci cov lus lawm los tsis nyeem, tab sis muab mus tau li tag kis sawv ntxov ces huab ci rov qab hu ntxiv. Hu zaum no mas ho lub xov tooj ho tsis kaw lawm. Lub xov tooj nws qheb tab sis tsis muaj tus txais hlo li, ho tsis muaj leej twg txais hlo li na. Huab ci txawm yuav hu txog pes tsawg zaus los, twb yuav txog 100 zaus los, hu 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 los yeej tsis muaj leej twg txais kiag li. Ces twb hnub ntawd ib hnub mus rau ib tsam yuav tsaus ntuj, ua cas ho rov qab tshwm ib co qhob qhuam nrov nteeb no los rau huab ci lub xov tooj thiab, ces huab ci thiaj muab qheb nyeem. Ces txawm sau hais tias, tus me kuv hlub huab ci, kuv yog tub nruas na, kuv hais rau koj tias kuv tau nyeem koj cov lus tag lawm, thiab koj txhob hu hu rau kuv lawm na, vim hais tias no kuv tseem kawm ntawv thiab kuv tsis xyeej yuav txais koj li xov tooj na. Kuv tsis yog neeg es yuav nyob twj ywm lossis yog nyob dawb es yuav txais leej twg li xov tooj no. Kuv tseem yuav kawm ntawv thiab kuv muaj hauj lwm ntau es kuv tsis xyeej yuav txais koj li xov tooj es koj txhob hu tuaj lawm os huab ci. Kuv xyeej thaum twg kuv mam li hu rov qab rau koj xwb na. Vim tias kuv tsis xyeej li es koj txhob hu tuaj lawm, tsa ib chim ces kuv tej phooj ywg thiab nais khu lawv pom ces lawv yuav hais kuv thiab lawv yuav cem cem kuv heev no. Tub nruas sau hais li no rau huab ci na yom. Ces huab ci kua muag teev yees ces huab ci xav tias tsis quaj los ua cas kuv tus me hluas nraug tub nruas, ua cas koj yuav mus hais tau npaum li no rau kuv thaum ub koj lo lus zoo, koj muab hais rau kuv ib leeg nkaus xwb. Koj lub siab koj hais tias koj yuav hlub kuv mus kom txog hnub uas wb plaub hau dawb paug es wb sib tuav tes mus lawm qub pem ntuj ceeb tsheej los koj tseem yuav nrog kuv ua ke. Qhov ntawd ne koj tsis nco lawm los tub nruas? Los yog ua li cas? Los yog koj yog tug neeg hnub no leej twg los hloov koj lub siab lawm es koj mus kawm ntawv nram nroog twb tsis tau ntev pes tsawg mas ua cas koj lub siab ho mus hloov tau npaum li no lawm? Cas kuv yuav xav hnov luaj, cia kuv hnov ntawm koj lub, kuv xav hnov na. Yog tias cov lus no yog tias tawm ntawm koj lub qhov ncauj koj hais kiag rau kuv no ces kuv mam li ua ib siab, ho yog hais tias no koj lam tso dag kuv ua si xwb no ces tsis ua li cas. Huab Ci kuj xav li ntawd. Nkauj Thaib hais ua plom cai xwb, nws lam plom cai nws lub siab, lossis yog nws lam rov qab ua kom nws lub siab zoo. Nws xav tias tej zaum tsis muaj tseeb, tsis muaj hnub uas tub nruas yuav ua li ntawd rau nws li. Huab Ci yeej yuav tos hnub uas tub nruas kawm ntawv tiav es tub nruas rov qab los es Huab Ci thiab tub nruas ob niag yuav sib yuav ua txij ua nkawm ua lub neej lawm tom ntej nyob rau pem suab no. Tab sis Huab Ci kuj xav li ntawd, tias tsis quaj no los Huab Ci lub kua muag ntws si xwb. Cas Huab Ci lub siab yuav mus lwj dhi tag npaum li no? Xav hais tias nyuaj siab npaum li no yog ua cas tau ob hnub no es yuav mus txawv tag npaum li no? Xav mus kiag puag nram nroog los deb deb tag npaum li, ces lawv lub zos los kuj nyob deb deb nroog thiab ces yuav tuaj mus los niam thiab txiv lawv yuav tsis kheev ces Huab Ci thiaj rov qab muab xov tooj hu rau tub nruas, hu txawm hais tias twb tiv rau tub nruas los tsis muaj leej twg txais li, tub nruas yeej tsis txais li ces Huab Ci txawm xav tau tias yog li ntawd ces txhob hu lawm tsam ho yuav mus tab kaum thiab mus ua rau tub nruas mag nrog nais khu los yog tub nruas cov phooj ywg lawv yuav hais thiab cem cem tub nruas no ces Huab Ci thiaj li sau ib co ntawv rov qab rau hauv lub xov tooj mus rau tub nruas hais tias, kuv tus me nplooj siab, kuv tus me tub nruas, tub nruas, kuv sau li no rau koj tus hlub. Koj txhob hais li ntawd, kuv tau nyeem koj cov ntawv tag lawm thiab kuv tau txais koj cov lus koj sau los rau kuv lawm na. Es thov txim os qhov uas kuv nim no ib pheej hu tuaj rau koj na. Qhov kuv hu tuaj rau koj los yog vim Kuv ntshai tsam ib tsam koj hloov siab es koj tsis hlub kuv lawm, kuv ntshai tsam koj tsis nkag siab thiab koj no tso kuv pov tseg es kuv thiaj li hu ua luaj tuaj los thov zam lub txim na. Es cia kuv mam li ho sau ntawv rau koj es koj pab nyeem kuv cov ntawv thiab os tub ntsuag, tus neeg kuv hlub. Kuv tseem hlub thiab kuv tseem nyob tos koj, kuv tseem yog koj tus nkauj huab ci li qub na. Kuv lub siab tsis tau hloov, kuv lub siab tseem yog koj li, kuv lub cev tseem yog koj ib leeg li xwb. Kuv tseem yuav nyob tos koj, koj nco ntsoov li ntawd os tub ntsuag, es koj txhob hloov siab os nawb mog. Es yog koj tau nyeem kuv cov ntawv lawm, thov koj teb los rau kom kuv paub me me xwb, muab koj lub sij hawm los teb cov ntawv no ob peb los rau kuv paub xwb kuv yeej zoo siab lawm. Ho yog koj ho muaj sij hawm tiag, kuv thov kom koj hu xov tooj los, kuv xav xav hnov koj lub suab li os tub ntsuag. Kuv xav xav hnov koj lub suab, kuv xav nrog koj tham ntawm tim khawv ntawm kuv thiab koj. Kuv xav hnov ib los tseeb tseeb ntawm koj lub suab, es yog koj hais rau kuv no, yog li cas lawm es yog tias koj muaj sij hawm no koj pab hu los hais ib los rau kuv tub ntsuag, tus neeg kuv hlub thiab kuv nco. Ces nkauj Huab Ci, Huab Ci thiaj li sau cov ntawv mus rau tub ntsuag ces nws kuj tsis paub hais tias tub ntsuag tau nyeem los tsis tau nyeem thiab. Tab sis tau ob hnub tom ntej ces tub ntsuag rov qab sau tau ib co ntawv los, ces tub ntsuag sau los hais tias, Huab Ci, koj tus neeg ntawm ko, koj lub ncauj mas lam qab zib xwb, tiam sis koj lub siab phem dhau lawm os, koj lub siab coob dhau lawm. Ces kuv hais li no rau koj, Huab Ci, koj ua ib siab na, hais li no rau koj, tus neeg siab coob li koj ces koj txhob tos kuv lawm os, txawm koj tos kuv los kuv rov los kuv yeej tsis yuav koj lawm na. Koj txhob tos tos kuv lawm na Huab Ci. Kuv muaj dua ib tug lawm os na, kuv muaj kuv tus tshiab nyob rau hauv kuv lub siab lawm, koj txhob tos kuv lawm. Txawm kuv los los kuv tsis yuav koj lawm vim tias koj lub siab coob, koj lub siab yeej tsis ncaj ncees rau kuv. Ces hnub no koj txhob tos tos kuv lawm, koj txhob hu hu tuaj thiab txhob sau ntawv rau kuv lawm na. Ho yog tias nim no kuv hais koj tsis mloog na, ces kuv yuav pauv xov tooj, kuv yuav pauv tus npawb xov tooj mus kom koj hu txhob tau rau kuv lawm. Txawm li cas los yog tias koj pom leej twg zoo los koj kav tsij yuav mus na, koj txhob tos kuv lawm. Kuv twb hais rau koj tag lawm ne Huab Ci, hais tias kuv lub hom phiaj kuv tseem mus tsis tau txog, kuv tseem yuav kawm ntawv mus kom rau qe siab siab kuv tau hauj lwm zoo ua raws li kuv lub hom phiaj tso, kuv twb hais rau koj tag lawm no ces no Huab Ci mloog cov lus no ces Huab Ci nyeem tub ntsuag cov lus no ces Huab Ci lub siab haj yam mob heev. Ces Huab Ci ib ce tuag tag. Huab Ci hais tias tsis quaj los lub kua muag ntws si. Ab, ua cas yuav chim siab ua luaj, nco los nco tub ntsuag. Es yog tim li cas lawm tiag? Es yog ntawd twb yog tshuav kuv tus phooj ywg hu Kiab thiab. Yog li ntawd kuv sim hu mus rau Kiab soj. Kiab thiab nkawd twb mus kawm nram nroog ua ke, tsuas yog nyias kawm nyias ib lub tsev ntawv xwb. Ces twb tshuav Kiab, kuv sim hu mus noog Kiab seb yog tim li cas lawm no ces Huab Ci thiaj li xeem kiag tau tias tshuav kuv tus phooj ywg Kiab no na yom. Ces Huab Ci thiaj li hu kiag mus rau Kiab no ces hu mus rau Kiab zaum thib ib nws tiv, tab sis nim no nws tsis muaj leej twg txais na yom, tsis muaj leej twg txais. Ces Huab Ci ho hu mus zaum thib ob, ces Kiab thiaj li txais kiag ces Huab Ci tias, Kiab. Ces Kiab tias, Dab tsi os Huab Ci, koj hu tuaj los? No ces Huab Ci tias, Yog kuv mas Kiab, yog li cas os? Es kuv nug koj ib los no, nej mus kawm ntawv nram nroog ko es koj puas paub hais tias thiab koj lub tsev ntawv nej puas nyob ze rau es tub ntsuag? Ces Kiab teb hais tias, Os Huab Ci, kuv lub tsev ntawv los? Nws nyob tsis ze rau tub nruas, nws nyob deb deb ntawm tub nruas lawm os. Nyob tsis ze os, wb nyias kawm nyias ib qhov chaw lawm, nws nyob tsis ze na no ces Kiab hais li no ces Huab Ci tias, Kiab, wb yog phooj ywg zoo tshaj plaws, koj tas li nkaus kuv ib tug viv ncaus uas wb yug ib plab los, kuv thov koj ib yam dab tsi puas tau? Ces Kiab hais tias, Tau kawg mas Huab Ci, muaj dab tsi os, koj hais los tau mas, cas zoo yam li koj nyuaj nyuaj siab sub. Es muaj dab tsi los hais rau kuv tau os, wb twb yog phooj ywg zoo, muaj dab tsi koj tham rau kuv tau na, qhov kuv pab tau kuv yeej pab koj xwb mas Huab Ci no ces Huab Ci tias, Kiab, xyov yog li cas tau ntu no tub nruas ua txawv txawv tag nrho lawm na. Kuv hu xov tooj mus los tub nruas yeej los tsis txais kuv li lawm. Tej zaum twb tig rau tub nruas los tub nruas tsis txais kuv xov tooj. Tej zaum kuv hu mus tsis tim tub nruas hlo li, fam qhob qhuas mus nkaus xwb. Es puas muaj, yog tias hnub twg koj so no, koj pab nyuag pab cuam mus tom tub nruas puas tau? Koj mus saib seb tub nruas nyob li cas lawm, es tub nruas puas tau muaj leej twg los yog li cas, cas tub nruas ho sau tau ib co ntawv li no rau kuv no ces Kiab hais tias, Es sau li cas rau koj no? No ces Kiab txawm tias, Yog li ntawd koj sim xa cov lus tub nruas sau rau koj rau kuv lub xov tooj kuv saib sob. Es cia yog tias lub as thiv no yog kuv tsis xyeej li na, lub as thiv no cia seb hnub vas xaum los yog vas as thiv ntawd yog kuv xyeej hnub twg no ces kuv ho mam ib nyuag, kuv mam caij tsheb mus rau tom tub nruas na, kuv mam mus saib seb nruas lawv kawm ntawv li cas thiab tub nruas nyob li cas lawm, mam li hais rau koj Huab Ci no ces Huab Ci tias, Ua li os, ua li ntawd Kiab, es kuv mam li xa rau koj na, tub nruas cov lus ces nws sau los li no, muaj li no na, es kuv xa rau koj, koj nyeem tag lawm los koj pab cuam kuv, thov koj pab cuam mus saib seb yog li cas tub nruas ho tsis teb kuv lawm no ces Huab Ci txawm muab xa rau Kiab na, xa tag nrho ob qho uas qhob qhuas uas sau ntawv los ntawd rau Kiab lub xov tooj ces txawm ob niag txawm cia li li ntawd lawm ces Kiab tias, Huab Ci, ces kuv muaj hauj lwm thiab, koj xa rau hauv ib pliag kuv mam mus nyeem os na, es yog kuv xyeej ces kuv mam li mus saib tub nruas, seb tub nruas nyob li cas kuv mam mus hais tub nruas kom tub nruas hu los rau koj es koj txhob nyuaj siab os, ces kuv muaj hauj lwm thiab, wb tham li no lawm xwb os Huab Ci, es tej thaum yog kuv xyeej ces kuv mam hu los rau koj na no ces Huab Ci tias, Ua li os Kiab, yog ntawd ces ua tsaug ntau ntau phooj ywg zoo, es koj yog kuv ib tug phooj ywg zoo es kuv vam thiab kuv cia siab rau koj heev os no ces Kiab tias, Ua li ntawd mas Huab Ci, koj txhob txhawj os, kuv mam li saib xyuas rau koj na, txhob nyuaj siab na, cia li no no ces ob niag sib tham li ntawd xwb. Ob niag sib tham li ntawd tag ces nim no Huab Ci nyuaj nyuaj siab li, Huab Ci txawm mus liaj mus teb. Ces Huab Ci txawm mus teb los ua cas tshav ntuj qav nrig mus txog tom teb, nim no tej me kab me noog quaj zom zaws, tshav ntuj nrig cuab tshuab nplawm ntiab rau puag tom teb, kho Huab Ci siab tshaj plaws. Huab Ci nco tub nruas tshaj plaws, ntsia saum ntuj xav tias, Tub nruas, koj nyob qhov twg os? Ua cas es kuv nco koj tag npaum li no? Es txhua zaus es kuv tuaj ua teb koj twb tuaj pab kuv ua teb, wb twb sib pauv zog ua teb, ho tej zaum kuv tuaj ua thawj lawm los koj twb lawv qab tuaj pab kuv ua teb. Es kuv txawm tuaj mus de zaub npua los koj twb lawv qab tuaj lossis koj twb nrog kuv tuaj mus de zaub npua. Es hnub no cas koj txawv tag npaum, koj yog tus tshiab lawm, es koj nyob qhov twg? Kuv nco koj tag npaum li. Ces Huab Ci kho siab thiab Huab Ci chim siab ces Huab Ci mus seev seev li no rau puag tom liaj tom teb ces Huab Ci ntu ntawd ces Huab Ci lwj lwj siab ces Huab Ci nyob tsis tsheej lauj, noj mov los tsis qab. Ces Huab Cis tsuas tos rawv ntawm lub xov tooj seb puas hnov nrov kiag los es hais tias yog tub nruas hu los no xwb. Tos ua luaj los tos tos ntev ntev lawm los yeej tsis pom tub nruas hu los li. Ces Huab Cis twb tos li muaj ob as thiv lawm, ab cas nyuaj siab tag npaum ces rov qab hu mus rau tub nruas, txiav txim siab rov qab hu rau tub nruas ib zaug. Hu rau tub nruas los yeej los txais ntag, tab sis mas ua cas tsis muaj tus neeg yuav los txais hlo li, tub nruas tsis txais li. Ces Huab Cis hu hu tsis tau rau tub nruas ces Huab Cis yeej quaj quaj lawm. Huab Cis yeej quaj heev ces Huab Cis kev quaj kev hu thos xam hu xov tooj mus rau tub nruas ces Huab Cis ho xav tias yog ntawd kuv sim rov qab hu rau Kiab seb Kiab puas tau mus tos tub nruas. Ua cas Kiab yuav tsis hu los li thiab. Ces Huab Cis thiaj li hu kiag mus rau Kiab, ces Kiab ho txais ces Huab Cis tias, Kiab, es qhov uas kuv kom koj pab cuam mus saib es tub nruas seb tub nruas nyob zoo li cas lawm no koj puas tau mus? Ces Kiab hais tias, Os, kuv tsis tau xyeej li Huab Cis, kuv tseem tsis tau xyeej li os, es kuv twb tsis tau mus li, thov txim os Huab Cis, uas kuv ua tsis tau qhov hauj lwm rau koj, sai sai na, vim tias kuv muaj uas nim no ib nais kuv lawv muab, lawv hu ua lais ngas los yog muab kas npaj ntau ntau rau peb na, ces kuv tseem tsis xyeej li, es koj txhob xav li cas os Huab Cis. Tej zaum as thiv no kuv xyeej lawm, tej zaum as thiv no kuv ua tag ces kuv xyeej lawm, yog kuv xyeej hnub twg ces kuv mam li mus saib tub nruas no seb yog tau li cas no kuv mam hu rau koj na. Es koj txhob txhawj os Huab Cis, koj txhob txhawj, txhob nyuaj siab na. Tiam sis kuv thov txim koj, kuv ua tsis tau rau koj los cia as thiv no tej zaum kuv xyeej ces kuv mam li mus. Ces Kiab hais li ntawd rau Huab Cis ces Huab Cis tias, Kiab, wb yog phooj ywg ib zaug, kuv thov koj los mas, yog koj xyeej lawm ces koj pab cuam no dhia dhia khiav caij tsheb mus saib kiag seb tub nruas nyob zoo li cas lawm los. Ua cas kuv nco tub nruas luaj li tau ntev npaum li no, kuv twb tsis tau nrog tub nruas txuas lus li lawm, es tub nruas twb tsis hu los nrhiav kuv li. Kuv hu mus los twb tsis ntsib tub nruas li, kuv nco tub nruas heev os Kiab. Koj yeej paub zoo tias wb yog phooj ywg zoo, koj yeej paub zoo tias peb kawm ntawv peb nyob ua ke pem zos no es tub nruas wb sib hlub npaum li cas koj yeej paub puas yog? Wb sib hlub heev, wb yeej cog lus tseg hais tias thaum nws kawm ntawv tiav lawm kuv nyob tos nws, ces tub nruas los wb yeej yuav sib yuav. Koj yeej paub zoo lawm es thov koj pab cuam kuv mas Kiab. Ces Kiab tias, Huab Cis, tsis tas koj thov li os, wb yog phooj ywg zoo lawm, kuv mam li pab koj xwb os na, thov txim os. Es kuv yeej yuav pab koj, cia kuv xyeej hnub twg ces kuv mam li mus saib tub nruas rau koj na. Es koj txhob txhawj txhob nyuaj siab na, nyob los saib xyuas koj tus kheej zoo Huab Cis. Es kuv muaj hauj lwm thiab ces kuv nrog koj tham li no xwb. Ces Huab Cis txawm muab xov tooj tua lawm. Ces Huab Cis tsis pom qab ua li cas li lauj. Ces Huab Cis kuj noog noog hauv lub zos hauv tias seb puas muaj leej twg mus txog puag nram nroog no na, ces lawv lub nroog kawm ntawv ntawd los kuj deb deb ntawm Huab Cis lawv lub zos thiab, vim Huab Cis lawv lub zos kuj nyob hom deb rau pem, vim tias peb Hmoob ces zos Hmoob peb yeej nyob rau puag pem toj siab xwb yom. Ces nyob deb deb ces nyob pem toj siab xwb ces yuav mus puag nram nroog ces yeej yog caij tsheb mus lawm ntau xuab moos thiaj mam li mus txog nram nroog. Ces Huab Cis kuj noog rawv seb puas muaj leej twg mus puag nram nroog puag nram uas tub nruas thiab Kiab lawv mus kawm ntawv, yog tias muaj leej twg ho mus xyuas los sis yog mus txog puag nram nroog ces Huab Cis yeej yuav mus li, Huab Cis yuav mus ntsib kom tau tub nruas nco dhau lawm thiab xav paub hais tias tub nruas ua dab tsi lawm tiag, ua cas tub nruas yuav coj txav tag npaum tsis hu los rau Huab Cis li. Ces Huab Cis yeej noog txhua leej txhua tus li, tiam sis tsis muaj leej twg mus li ces no ua cas Huab Ci nyob tau tsis paub ua neeg li. Ces muaj ib hnub ces ua cas lub xov tooj thaum ntawd yog tim Thaib no mas lawv hu 2 thooj no yom, ces thaum ntawd yog 8 moos tsaus ntuj, 8 moos tsaus ntuj tim no ces Huab Ci thiaj li saib kiag na, ces cuaj tus hu los yog Tub Nruas, ces Huab Ci zoo siab heev na. Huab Ci mas zoo siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam uas dab tsi Huab Ci zoo siab tag npaum li no na. Ces Huab Ci muab thaum lub xov tooj los txais nkaus kiag, Huab Ci txais kiag ces Huab Ci tias hello no ces cuag yog Tub Nruas lub suab ntag. Ces Tub Nruas tias Huab Ci los no ces Huab Ci tias yog kuv mas Tub Nruas, ua cas ntev ua luaj es koj yuav tsis hu los rau kuv li os tus hlub, es kuv tos koj tag npaum li no es ua cas koj ho sau ntawv los li ntawd rau kuv, koj puas tau nyeem kuv cov lus, ua cas koj tsis hu rau kuv, hmo no es koj mam li hu los Tub Nruas, koj puas paub tias kuv nco koj tshaj plaws no. Ces Huab Ci zoo siab tag nrho ces Tub Nruas hais tias Huab Ci, kuv hu los no ces kuv hais no rau koj na, kuv hu los zaum no koj mloog kuv zoo zoo os Huab Ci os, koj txhob tu siab rau kuv os na. Kuv hlub koj tshaj plaws, thaum ub kuv yeej hlub koj tshaj plaws Huab Ci, yeej tsis muaj tus twg uas kuv hlub npaum koj thiab kuv nco npaum koj. Kuv yeej xav tias kuv lub hom phiaj ces yog koj thiab kuv txoj kev kawm ntawv tiav, siab siab es kuv tau txoj hauj lwm zoo ua es kuv los, es kuv yuav koj wb nyob ua niam txiv mus tag ib sim neej no. Tab sis hnub no koj tau rhuav kuv lub hom phiaj ntawd mus tag lawm, ces koj txhob tu siab rau kuv os Huab Ci. Ces Huab Ci tsis nkag siab li lauj, tsis nkag siab hais tias xyov yog Tub Nruas hais dab tsi. Ces Huab Ci tias Tub Nruas, es koj hais dab tsi li ko es kuv tsis to taub li, kuv tsis nkag siab koj hais li os. Koj hais tias kuv rhuav koj lub hom phiaj tag lawm no es yog dab tsi? Es kuv rhuav no yog kuv ua li cas? Koj hais kom kuv nkag siab, kuv to taub mas Tub Nruas. Ces Tub Nruas tias es npaum no koj tseem tsis to taub thiab puas yog? Ces Huab Ci tias kuv tsis to taub tiag tiag os, kuv tsis paub li, koj hais kom kuv nkag siab no. Ces Tub Nruas tias niag neeg li koj, koj lam dag nkim kuv lub siab, nkim kuv lub zog hlub koj Huab Ci, nkim qhov kuv hlub koj thiab kuv muab kuv lub siab tag nrho rau koj ib leeg. Tus neeg siab phem siab dub siab txia ntshav, koj mas siab phem thiab siab coob tshaj plaws Huab Ci. Koj lub ncauj mas qab zib tshaj, koj lub siab mas tuaj pov chob tib neeg mob tshaj plaws Huab Ci. Ces ua cas Tub Nruas cem li no ces Huab Ci ces ib ce tuag tag Huab Ci kua muag teev yees, Huab Ci quaj quaj ces Huab Ci hais tias Tub Nruas, ua cas koj yuav hais li ko rau kuv? Ua cas koj yuav cem kuv mob tag npaum li ko? Es kuv twb tsis paub hais tias xyov yog koj hais li ko es yog koj hais dab tsi, es koj twb tsis hais rau kuv ne hais tias yog qhov twg kuv ua txhaum rau koj lawm. Es koj cia mus kawm ntawv deb deb li ko nram nroog lawm xwb, wb cia li plam li no li lawm los es kuv ua dab tsi es koj tsis qhia kuv to taub es koj cem kuv li ko, kuv tsis paub hais tias kuv ua dab tsi txhaum rau koj. Ces Tub Nruas tias koj tseem tsis paub tias koj ua dab tsi txhaum rau kuv puas yog? Niag neeg siab coob siab phem, koj mas siab phem thiab koj siab lim hiam rau kuv tshaj plaws. Txij hnub no kuv ua ib siab mus, kuv tsis hlub koj lawm na. Kuv txoj kev hlub uas kuv muab rau koj thiab kuv hlub koj tshaj plaws yav tag los, nws tsis muaj nqe ib qho rau koj li puas yog Huab Ci? Txij hnub no koj txhob hu tuaj lawm. Kuv yuav pauv npawb xov tooj huv tib si, koj txhob hu tuaj lawm. Koj thiab kuv wb cia tu txij no na, vim koj lub siab koj coob dhau lawm, koj lub siab koj phem dhau lawm. Ces Huab Ci tsis to taub li ces Huab Ci thiaj li nug npaum li cas los Tub Nruas tsis qhia li, Tub Nruas tsuas yog hais li ntawd xwb ces Tub Nruas tias txij hnub no mus koj thiab kuv wb tag li no lawm na Huab Ci. Koj txhob hu tuaj lawm, kuv dhuav koj tag nrho lawm na, kuv dhuav koj dhau lawm na Huab Ci. Kuv twb tsis hlub koj txij hnub kuv tsis hu nrhiav koj lawm, kuv twb sau ntawv rau hauv xov tooj los rau koj lawm, koj tsis to taub kuv cov lus puas yog? Koj puas yog tib neeg no? Yog koj yog tib neeg no ces koj kuj yuav nkag siab kuv cov lus kuv sau lawm pob. Ua cas koj yuav hu lawv le lawv le lawv le tuaj rau kuv tas li kuv lub xov tooj? Kuv tsis xav txais koj na, kuv tsis xav nrog koj tham na, kuv tsis xav nyeem koj cov lus na huab ci. Txij hnub no wb tu txij no, kuv hu los no kuv tsuas hu los tu moo xwb. Neeg siab phem, txij hnub no kuv tsis hlub koj ntxiv lawm na, kuv tsuas tu koj moo xwb. Txij hnub no wb tsuas yog tag li no lawm. Kuv yuav tsis hu koj ntxiv, koj txhob hu kuv ntxiv lawm. Kuv tsis hlub koj lawm, koj nco ntsoov li no ne huab ci. Ces tub nraug muab tua hlo lawm lauj. Ces huab ci chim siab tshaj, huab ci tsis pom qab ua cas, xyov tsis pom qab yuav hais zaj twg. Lub ntuj lub ntuj, ua cas es tub nraug nyob es tub nraug yuav cem kuv li no, es tub nraug yuav hais cov lus hnub no es yog tub nraug hu los es yog hu los tu kuv moo, es kuv tsis paub tog twg li, es cas yuav ruam tag npaum no, ua cas tub nraug ho yuav tsis hais kom kuv nkag siab? Ab, kuv tsis paub li, cas kuv nyuaj siab tag npaum li no tub nraug. Ces huab ci hu kiag rov qab rau tub nraug ces tub nraug muab xov tooj kaw hlo lawm na. Ces huab ci hu hu tsis hu tsis laib rau tub nraug hlo li ces huab ci quaj quaj, huab ci quaj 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 ces huab ci nkaum tom txaj ces huab ci quaj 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 ib hmo hmo ntawd huab ci yeej pw tsis tuaj dab ntub hlo li. Ces huab ci quaj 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 ces tag kis sawv ntxov huab ci hu rau Kiab ces Kiab kuj tsis txais. Hu npaum li cas rau Kiab los Kiab tsis txais hlo li ces thaum ntawd twb ze ze rau lawv yuav phav ntawv thiab na. Lawv yuav phav ntawv thiab ces no kuj tshuav tsis pes tsawg hnub lawm li, tau vij li ib ob as thiv ntawd xwb, ob as thiv lawm xwb ces tub nruas thiab lawv yuav phav ntawv ces lawv yuav rov qab los tsev, los vaj los tsev ces no Huab Ci yeej npaj cia hais tias tub nruas los yuav mus nug tub nruas kom paub kiag hais tias yog tim li cas no. Ces Huab Ci tag kis sawv ntxov Huab Ci hu rau Kiab ces Kiab tsis txais Huab Ci hlo li lawm thiab. Kiab yeej tsis txais Huab Ci li xov tooj hlo li ces Huab Ci hu hu rau Kiab los tsis tau ces Huab Ci quaj quaj tag nrho ces Huab Ci thiaj li sau ib co ntawv mus rau Kiab hais tias, Kiab, koj thiab kuv wb yog phooj ywg zoo tshaj plaws, es cas hnub no yog li cas koj ho tsis txais kuv xov tooj thiab? Es koj puas paub hais tias tam sim no koj tus phooj ywg kuv yog kuv ntsib txoj kev txom nyem siab npaum li no? Es thov koj pab hu los na, yog koj pom kuv cov ntawv lawm. Sau rau Kiab los sau ua luaj, sau rau tub nruas los sau ntawv rau tub nruas ua luaj los tsis paub xyov tub nruas puas nyeem. Kiab los xyov Kiab puas nyeem los yog nyeem tag lawm, nkawd yeej los tsis quav ntsej. Ces Kiab chim siab ces Kiab twb xav tias, tiam neej no ntshe Kiab nqa txoj hlua Kiab mus tom teb, Kiab yuav dai tuag no ces hnub ntawd Kiab npaj tau su ntim mov huv tib si mus ua su tib si ces Kiab yeej tias Kiab mus ua teb thiab Kiab npaj tau txoj hlua ces Kiab xav tias Kiab mus, tsis yog Huab Ci yuam kev lawm thiab lauj. Huab Ci mus tom teb ces Huab Ci yuav dai tuag. Sim neej no tus yus hlub tshaj plaws thiab yus cia siab tshaj, nws muab yus tu moo lawm ces ua ib siab tuag lauj no ces Huab Ci npaj mus tom teb ces nws mus txog tom teb ces Huab Ci mus txog rau puag tom teb, ua cas tshav ntuj qas nrig hnub ntawd ces no Huab Ci niam thiab Huab Ci txiv lawv xyov yog lawv tsis tuaj, hnub ntawd yog lawv mus, xyov tias lawv mus pauj zog los yog li cas no, pauj zog lawm ces Huab Ci thiab Huab Ci ib tug kwv me me thiab ob niag tuaj xwb. Ces Huab Ci txawm mus txog tom teb thiab nrog tus kwv, ces txo lub kawm rau ntawm tsev teb ces Huab Ci txawm hais tus nus hais tias, koj zaum ntawm lub txaj no na, koj zaum ntawm lub txaj no, no phij mus ib pliag pem phij mam los no ces Huab Ci txawm nqa txoj hlua ces Huab Ci mus rau pem luag teb, pem luag teb no ces muaj ib co hav zoov thiab muaj ib tsob ntoo, nws ib tsob ntoo kuj tsis yuav loj loj dhau thiab. Yog hais tias yus pov hlua khi dai tuag los yeej zoo zoo dai tuag li thiab. Vim li ntawd no mas tsob ntoo ntawd yeej tsis tshua loj tsis tshua siab pes tsawg thiab. Ces vaub ci txawm nqa txoj hlua ntawd mus rau pem luag teb lawm, ces txawm tso kawm rau nram lub tsev teb thiab tus nus zaum nrad lawm. Ces vaub ci txawm nqa rau pem luag teb, ces vaub ci mus txog pem luag teb ces vaub ci ntsia tus me nus nram lub tsev. Vaub ci ntsia rau pem tim qab ntug los cas kho siab ua luaj. Cas ntuj ntuj es kuv tus tub nruas hnub no es nws txiav kuv moo tag lawm, kuv nyob mus es zoo dab tsi? Hnub no txawm kuv nyob mus los yeej tsis zoo dab tsi lawm, es kuv yuav ua cas tso nws tseg? Es cas hnub no yuav chim siab tag npaum no ces vaub ci quaj li, vaub ci zaum quaj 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 quaj. Es cas nim de tes nrug nrho pem lub teb, es vaub ci ntsia saum ntuj los yog ntuj, ntsia toj roob hauv pes los nim yog toj roob hauv pes xwb, twb tsis txawj hais lus rau yus. Es ntsia av los nim yog av tej nyob pem lub ntawd xwb. Tej me nroj ntsuab xiab tshav ntuj nrig puag tim tej cua tshuab nplawm nti. Cas kho siab tag npaum, xav tias muab txoj hlua no pov hlo saum tsob ntoo los dai tuag kiag ntawm qhov no mus ces kev lwj siab yuav tag nrho qhov no yuav tsis hnov txhua tsav txhua yam mob lawm. Tab sis ntsia los rau nram lub tsev teb, cas kuv tus me nus nim ua si, kuv tus me nus nws tseem me, nws nim ua si dhia kub puav rau tod rau tod, nws nim luaj ib suab ib suab, nws khiav dhia rau tod kiag dhia rau tod, nws nim mus nqa rab niag hlau mab thiab uas ev tuaj rau nyob hauv kawm, nim khawb khawb tod khawb khawb tod, khawb khawb nram qab tsib taug ho dhia los rau pem qaum tsev, ho dhia ua si rau puag tom tej lawm. Nws dhia dhia ua si, nws khawb rau ub rau no, nws luag luag ib suab ib suab ces vaub ci quaj quaj ces vaub ci ntsia tus me kwv tias, es yog kuv dai tuag lawm es kuv tus me kwv nws ho yuav ua cas nyob es nws twb tsis pom qab mus tsev. Cas kuv yuav dai tuag kuv ho tsis tuaj ib leeg, kuv ho tseem muab kuv tus me kwv coj tuaj thiab, kuv tus me nus muab coj tuaj thiab no ces vaub ci quaj quaj ces vaub ci txawm zaum, vaub ci xav tias yog ntawd cia tsis ntev lawm xwb, twb yuav phav ntawd, kuv txawm li cas los haus xov tooj xwb, tej zaum ntshe tub nruas lam tso dag xwb yeej tsis muaj tiag. Cia kuv mam li noog tub nruas kiag, kuv mam li mus hais, mus ntsib kiag tub nruas tim ntsej tim muag, seb tub nruas yuav hais li cas rau kuv. Es thaum ntawd txaus tuag los kuv li tuag, txaus ua ib siab los kuv mam li ua ib siab. Ces no Huab Ci quaj quaj pov khawv nkaus pem luag teb ces Huab Ci thiaj luag nqa txoj niag hlua rov qab los ces los txog nram tsev teb. Ces Huab Ci thiaj tias, txawm hais rau tus me nus me tias, mus ua teb os no ces tus me nus ob niag txawm mus ua teb lawm, ua teb tsaus ntuj ces Huab Ci txawm ev kawm ces Huab Ci quaj, txawm tias tsis quaj los Huab Ci lub kua muag yeej ntws si nco tshaj, nco tub nruas tshaj plaws li. Ces ob niag los mus tsev lawm ces Huab Ci txawm ua tiag tos ces li ob as thiv xwb, ua cas lawv los tiag na, tub nruas thiab Kiab thiab lawv cov uas lawv mus kawm kawm ntawv pem nram nroog, lawv txawm los na, hnub ntawd lawv los txog ces Kiab zoo, tsis yog, Huab Ci zoo zoo siab li ces Huab Ci xav tias xij ces ib zaug pliag no tsaus ntuj zuag kuv yuav hais kom Kiab mus hu nim no i tub nruas tuaj, kuv mam li nrog tub nruas tham kiag seb tub nruas yuav hais li cas rau kuv no ces Kiab mas zoo siab thiab kuj tseem txhawj qas zias hauv lub siab thiab hais tias tsam yog tiag, thov kom txhob yog tiag es kom ob niag txoj kev hlub tseem nyob zoo li qub xwb. Ces Huab Ci tos tos ua hmo noj tag, da dej tsuag tsuag tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag xwb ces Huab Ci twb dhia dhia mus pem Kiab lawm ces mus hais tias Kiab no ces hu hu ces Kiab tias, Au, koj tuaj los Huab Ci no ces Huab Ci tias, Kiab, koj tawm tuaj kuv hais koj no ces Kiab txawm tawm tuaj ces Huab Ci tias, Kiab, wb mus lawm tim es nim no i tub nruas lawm, koj pab cuam mus hu tub nruas tuaj, kuv muaj lus nrog tub nruas tham ob peb los kom nkag siab yom no ces Kiab tias, Ua li ntawd los es koj yuav nrog tub nruas tham los no ces Huab Ci tias yog. Ces Huab Ci tias yog, kuv xav nrog Tub Nruas tham kiag no tim ntsej tim muag seb Tub Nruas yuav hais li cas rau kuv Kiab no. Ces Kiab hais tias Kiab, mus wb mus, koj pab mus hu Tub Nruas rau kuv yog no ces tsam Tub Nruas tsis xav ntsib kuv ces Tub Nruas tsis tawm tuaj no. Ces Kiab tias ua li ntawd kuj ua li ntawd no ces ob niag txawm mus ces Kiab thiaj li mus ces Kiab txawm hu Tub Nruas ces Kiab tias Nruas, Nruas es no koj tawm tuaj es muaj neeg xav nrog koj tham peb lo lus no no ces Kiab txawm mus hu ces Tub Nruas txawm tawm tuaj na yom, txawm tawm tuaj ces no Huab Ci txawm zoo siab thiab kuj chim siab tshaj thiab hab tseem muaj ib qho zoo siab tshaj plaws ces Huab Ci hais tias Tub Nruas, es nej los lawm los no ces Tub Nruas tias tej koj tsis tas no noog li mas no ces Huab Ci tias es Tub Nruas, ua cas koj ho yuav ntxub kuv tag npaum li ko, es kuv ua dab tsi rau koj no ces thaum ntawd Kiab ho twb ua no, Kiab ho thaub nyob tom ntej zog lawm ces no Huab Ci hais li no ces Tub Nruas tias tsis tas no noog li os, tej no ces nyias yeej paub paub nyias hauv siab li mas, tsis txhob los ua tib tug niag tsis paub ib yam dab tsi li koj, kuv ntxub koj lub ntsej muag ko dhau lawm. Neeg ntsej muag zoo li ko na koj txhob tuaj tuaj lawm, kuv twb hais koj tag ne, hais tias kuv twb muab koj tu moo tag lawm kom koj txhob tuaj tuaj. Txawm peb nyob koom zej koom zos los kuv hais rau koj tias koj txhob tuaj tuaj lawm, txhob tuaj ze kuv tsev lawm na. Vim hais tias koj thiab kuv na, wb twb tsis yog hluas nkauj hluas nraug lawm, koj tuaj tuaj li ko ces no lawv tej yuav xav txhaum rau wb na. Es wb twb tsis sib hlub lawm, wb twb tu moo tag lawm. Txij no mus koj txhob tuaj ntawm peb tsev, txhob tuaj ze lawm Huab Ci. Es kuv twb hais koj tias kom koj ua ib siab koj txhob tuaj lawm no ne. Kuv tsuas hais koj npaum li no xwb na, es koj to taub lawm pom. Kuv hais rau koj hais tias koj neeg ko na, koj dag kuv txoj kev hlub, kuv hais rau koj tias tu moo txij li hnub ib lawm xwb, ces koj mus tsev na, es koj txhob nyob nyob ntawm tej ko lawm no ces Tub Nruas khiav kiag rov qab hauv tsev lawm lauj. Ces Kiab thiaj los kiag ntawm Huab Ci ces Huab Ci quaj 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 ces Huab Ci quaj ces Huab Ci tias Tub Nruas, Tub Nruas, txhob rawm mus mas, tos kuv hais koj tso no ces Tub Nruas, Huab Ci quaj quaj ces Kiab saum saum Kiab tias txhob quaj Huab Ci no ces Huab Ci quaj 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 khawm kiag Kiab ces Huab Ci quaj quaj cuag li Huab Ci twb yuav sim yuav tu tam sim ces Huab Ci quaj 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 ib ce tuag tag khawm Kiab ces Kiab tias mus wb mus tim tsev mas Huab Ci, es ua ib siab os na, mus wb mus tim tsev pab no ces Kiab txawm coj Huab Ci los mus tim tsev ces no Huab Ci tias Kiab, es nej mus kawm ntawv es koj puas paub txog ntawm Tub Nruas yog li cas tiag no ces Kiab tias kuv tsis paub li thiab Huab Ci, vim hais tias no lawv kawm lawv ib qho, lawv yog lub tsev kawm ntawv txiv neej xwb, peb cov poj niam los nkag mus tsis tau, peb lub tsev kawm ntawv yog poj niam li xwb, cov txiv neej nkag los tsis tau ces nyias nyob nyias, nyias so nyias chaw, peb tsis sib ntsib mej paub li, kuv tsis paub txog li na. Ces koj txhob tu siab, kav liam txiv neej twb tsis yog muaj ib leeg xwb, tsis yog tas Tub Nruas lawm, koj ua ib siab os na. Ces Kiab hais li no rau Huab Ci ces Huab Ci tias Kiab, ua nkauj ua nraug zoo npaum li Tub Nruas wb no, koj xav tias ua ib siab tau yooj yooj yim, hais tau ua tau yooj yooj yim li koj hais thiab Tub Nruas hais rau kuv los no ces Kiab tias kuv paub mas, tias yeej tsis yooj yim npaum li koj hais, tab sis tsam no Tub Nruas twb tsis hlub koj lawm na. Tub Nruas twb hais koj tag li ntawd lawm ces ua ib siab mas, kuv twb tsis pom qab yuav hais li cas lawm thiab. Huab Ci, es ua ib siab txhob xav ntau na. Es kuv tuaj lawm ntev ntev lawm thiab ces kuv rov qab mus tsev lawm, peb nyuam qhuav los xwb kuv khwv khwv li thiab ces kuv yuav rov qab mus so thiab kuv yuav mus tom tsev tsam kuv niam lawv ho nco kuv thiab muaj hauj lwm yuav txib kuv. Hais li no rau koj xwb os Huab Ci, es txhob xav dab tsi. Tag kis yog kuv tsis muaj hauj lwm tsis ua dab tsi, kuv mam tuaj nrog koj nyob os no ces Kiab hais li no ces Kiab txawm mus lawm no ces Huab Ci quaj quaj ces Huab Ci nkag plho hauv tsev ces Huab Ci mus kiag tom txaj ces Huab Ci khawm lub taub hau ncoo, Huab Ci quaj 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 ces Huab Ci quaj quaj tshuav tsa suab quaj xwb. Huab Ci chim siab tag nrho ces Huab Ci muab lub xov tooj los hu kiag rau Tub Nruas. hu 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 rau tub nruas los tub nruas yeej tsis txais, xov tooj yeej tsis teb li. Tub nruas muab ua nim no ib xov tooj, ntshe tub nruas twb muab xov tooj pauv tag lawm ces hu yeej los tsis tau hlo li lawm ces hu fam qhob qhuas nkaus nkaus xwb ces hu tsis tau tub nruas hlo li lawm na. Ces Kiab thiaj ua ib siab tso nim no ib lub xov tooj tseg ces Kiab quaj quaj ib hmos kaj ntug ces ua cas tag kis ces Kiab quaj quaj hmo ntawd ib hmos Kiab tsis tsaug zog na. Kiab quaj ib hmos ces tsis paub xyov thaum twg Kiab cia li tsaug zog lawm ces Kiab tsis hnov Kiab tsis paub ces tag kis ces nim no txawm muaj Kiab ib tug niam hluas yog phaum yau zog lawm, tiam sis yog niam hluas kwv tij xwb ces nws ho yog phaum yau zog Kiab lawm ces dhia dhia tuaj ces txawm tias, tsis yog tes, ob, cas hais mus hais los ho yuav yuam kev thiab lauj. Huab Ci tes, ob, thov txim ntau ntau rau nej cov mloog thiab tus me niam hluas Huab Ci na yom, thov txim ntau na. Ces no tus niam hluas ntawd txawm dhia dhia tuaj ces txawm tias, Huab Ci, ua koj puas paub no ces Huab Ci tias, Dab tsi? Huab Ci, koj puas paub hais tias tub nruas yuav poj niam lawm no no ces, Koj txhob hais li ko mas, dag los tiag na. Ces tus niam hluas ntawd dhia dhia tuaj hais ces tias, Huab Ci, koj puas paub os tias tub nruas yuav poj niam lawm no? Ces Huab Ci txawm poob siab nthav ces Huab Ci tias, Koj hais dag los tiag no niam hluas, es nag hmo kuv nyuam qhuav mus ntsib tub nruas xwb ne, tub nruas lawv nyuam qhuav los nram tsev kawm ntawv los xwb ne no ces, Tiag hos, tag kis no lawv twb mus tshab xo tag lawm os, tub nruas yuav poj niam lawm hos no ces no Huab Ci hais tias, Es yog ntawm tub nruas ho yuav leej twg no, cas tub nruas ho tsis qhia kuv tias tub nruas yuav poj niam no? No ces tias, Kuv tsis paub thiab es, tab sis koj mam mus saib mas, hnov hais tias no yuav hauv peb zos no xwb thiab no, tiam sis kuv hnov me me li ntawd xwb ces kuv los qhia koj xwb, kuv tseem yuav mus saib es lawv qhuav tshab xo tag kis no, no tag kis no peb nyuam qhuav paub xwb a no xwb ces Huab Ci mob siab li lauj. Ces Huab Ci txawm dhia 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 mus kiag puag tom uas nim no ib tub nruas lawv tsev ntag los no ces Huab Ci mob siab dhau lawm ces Huab Ci mus na, Huab Ci txawm mus saib ces Huab Ci no mus txog ntua toj ces tub nruas niam lawv zaum ntawd thiab ces Huab Ci nkag plaws Huab Ci tias, Es phauj, kuv hnov hais tias tub nruas yuav poj niam lawm no puas muaj tiag no ces no tub nruas niam tias, Ob, tiag mas me ntxhais, kuv tus me tub nws qhuav yuav nyab los nag hmo, yuav los nag hmo thaum ib tag hmo es no tag kis no peb nag hmo, tag kis no ntxov ntxov peb tshab xo mus, kuv tus me tub nws qhuav yuav nag hmo no ces Huab Ci xav tsis tawm hais tias yog li ntawd ua cas ho yuav poj niam lawm, yuav leej twg, ua cas nws twb hais tias nws lub hom phiaj yog yuav kawm ntawv kom mus rau qeb siab siab no ne, ua cas ho yuav poj niam ces, Es yog ntawd kuv thov ntsib nim no ib tub nruas puas tau, es tub nruas yuav leej twg no ces tub nruas niam tias, Me ntxhais, tsis tau, tub nruas twb yuav poj niam lawm es koj ntsib los tsis tau thiab ua kev tsis zoo na, tsam ib chim peb tus me nyab los tshiab nws ho xav ntau, koj txhob xav li cas na, yav thaum ub neb txawm yog nkauj yog nraug tiag los tam sim no nws twb yuav poj niam lawm ces koj ua ib siab os mog, nim no ib hluas nraug los twb tsis yog tag rau kuv tus me tub nruas na no ces no txawm phob di tam sim ntawd ces tub nruas thiab Kiab ob niag txawm caij mus tawm xais mus tim tab laj los ces los nres nkaus tam sim ntawd thiab ces ntshe nkawd mus yuav nkawd khoom noj ces los nres kiag ntawd ces ua cas Huab Ci tig ntsia kiag nyuam ua cas tsis yog lawm leej twg, ua cas yog yus tus phooj ywg ntag, Kiab thiab tub nruas ntag. Kiab ob xais me tes khaws rawv ntawm tub nruas duav caij lub mos tas xais, ho tub nruas, Kiab, tub nruas khuam ib co khoom noj rau ntawm tub nruas xais tes, ntawm lub taub hau mos tas xais tso lub tawb pem tso ib co khoom noj ces Kiab quaj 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 ces Kiab mus chua kiag tub nruas ces Kiab cem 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 tub nruas, Kiab tias, Tub nruas, cas koj yuav siab phem siab coob tag npaum no, es cas koj ho mus yuav kuv tus phooj ywg? Ces Kiab hais tias, Huab Ci hais tias, Kiab, ua cas es koj ho yuav ua tau li no rau kuv? Peb yog phooj ywg, wb yog phooj ywg zoo tshaj plaws na. Kuv tsis xav txog hais tias hnub no koj yuav tig rov qab los tom kuv, koj yuav yuav kuv tus hluas nraug. Ua cas koj yuav siab phem ua luaj, koj yuav yuav leej twg cas koj ho tsis mus yuav, hauv lub zos no muaj coob muaj ntau, es cas koj tsis mus yuav es koj ho yuav yuav kiag kuv tus hluas nraug? Puas yog neb sib tham ntev los puas yog? Ces Huab Ci thiaj tias, Kiab, ua cas kuv xav tsis txog tias hnub no Nruas neb, tub Nruas neb yuav ua siab phem thiab siab lim hiam tag npaum li no rau kuv. Es qhov tub Nruas tsis hu rau kuv, tub Nruas sau ntawv rau kuv, vim yog tub Nruas muaj koj lawm puas yog? Es neb twb ho sib tham thaum twg los lawm, es hnub no cas koj yuav yuav leej twg koj tsis yuav, hnub no koj ho yuav los mus yuav kuv tus hluas nraug. Ib txwm koj twb paub zoo tias wb sib hlub npaum li cas ne, cas hnub no koj yuav ua tau li no rau kuv Kiab? No wb yog phooj ywg zoo tshaj, cas hnub no koj ua lub siab phem luaj. Hnub no kuv tsis paub yam dab tsi, kuv tos tos tub Nruas xwb, hnub no tub Nruas cia li muab kuv txiav tag nrho. Tub Nruas tias kom wb tu moo no es kuv xav tias yog txoj kev twg yog vim li no puas yog? Qhov tseeb yog li no xwb puas yog? Kuv to taub txhua tsav txhua yam lawm os, kuv tus me phooj ywg zoo. Ua cas Kiab, koj ntsej muag twb zoo thiab mas ua cas koj lub siab yuav phem ua luaj, ua cas koj yuav ua tau li no rau kuv Kiab? No ces tub Nruas tias, O, koj tuaj cem dab tsi na? Niag neeg tsis paub qab hau, koj tuaj cem kuv tus poj niam tom tej no dab tsi? Yus tsuas nrog yus ua yus xwb na, yus siab coob yus xwb na. Yus nyob na leej twg tuaj los yus tham tag nrho, yus nrog lawv pw tag nrho. No ces tsam no yus tseem muaj xiv tuaj hais los? Tsam no na, koj tsis yog kuv tus hluas nkauj lawm na, kuv muaj poj niam lawm na, tus no yog kuv tus poj niam na. Koj tsis muaj txoj cai tuaj yuav hais dab tsi lawm na. Tsam no koj tuaj hais ntau ces ib tsam ces muaj teeb meem xwb os. Koj tsij cia li mus tsev tam sim no na. Ces tub Nruas niam tias, Me ntxhais, es tsam no tsis yog sij hawm koj tuaj hais li ko lawm, ua siab mus tsev os mog. Es tub Nruas twb yuav poj niam lawm, tsam no neb tsis yog niam txiv, neb tsis yog hluas nkauj hluas nraug lawm, ua ib siab os mog. Ces Kiab chim siab tshaj ces Kiab thiaj tias, Kiab quaj, Kiab quaj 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 tias, Tub Nruas siab phem, es koj mus mloog lawv tej lus, koj hlub kuv, koj cog lus txhua tsav yam thaum koj xav tau kuv, tab sis hnub no koj ho mloog lawv tej tshaj uas koj mloog kuv puas yog? Lwm tus hais dab tsi koj mloog tshaj, koj ntseeg lawv txhua tsav yam, koj tsis ntseeg kuv, wb txoj kev hlub hnub no thiaj li tu. Koj yog tus neeg siab phem, tus neeg siab phem tsis yog kuv na. Neb lub siab txia ntshav thiab ntais ntuj tshaj plaws, kuv mam li tsis tuag, kuv yuav ntsia neb ua neej, seb neb ua neej zoo npaum cas. Tub Nruas, cas neb lim hiam rau kuv tag npaum. Ho Kiab, kuv hais rau koj na, kuv tus me phooj ywg zoo, tiam sis hnub no koj thiab kuv wb tsis yog phooj ywg lawm. Ua cas hnub no koj lub siab yuav ntais ntuj tag npaum? Kuv tsis paub hais tias kuv tus me phooj ywg uas kuv cia siab ib txwm thiab kuv ntseeg nws siab ib txwm, hnub no nws tig rov qab los tom kuv, nws tig rov qab los nkaug kuv tom qab, mob tshaj plaws. Sim neej no tus phooj ywg Kiab, koj lub siab phem tshaj, kuv mam ntsia seb no tub Nruas nej lub neej neb yuav sib hlub npaum li cas, neb ho yuav mus tau zoo npaum li cas. Hnub no neb ua rau kuv, koj mus dag txhua tsav txhua yam rau Nruas puas yog? Es hnub no es koj thiaj li tau Nruas lawm los tsis ua li cas, kuv tsis tuag, kuv mam li ua neej xeem neb no ntag, kuv mam li mus yuav lwm tus kuv ua neej nrog neb sib tw na, kuv mam li ntsia neb ua neej. Txawm li cas los xij, kuv mam li saib neb ua neej, chim kuv lub siab thiab lwj siab tshaj plaws. Ua cas neb yuav ua tau li no rau kuv? Sim neej no chim siab tshaj plaws tub Nruas, kom koj nco tseg os mog, hais tias kuv lub siab muaj koj ib leeg xwb. Nyob hauv kuv lub siab kuv yeej tsis tau yuav muab rau leej twg, kuv tos koj xwb. Tab sis hnub no kuv nkag siab txhua tsav txhua yam lawm. Hnub no kuv qhov muag thiaj li mam pom kev. Kuv ruam tshaj, kuv ruam ntev los lawm puas yog? Ntshe kuv twb yog ib tug niag neeg zoo nkaus uas neeg tas laus rau neb xwb, ntshe neb twb luag luag kuv lawm los puas yog? Los xij peem os mog, ib hnub twg yog tias nej lub neej zoo lawm ces nyaj koj yuav tsis nco kuv os tub Nruas. Tiam sis yog koj lub neej tsis zoo, ntshe koj yuav nco txog kuv os tub Nruas. Ho ntawm koj Kiab, wb ces kev phooj ywg txiav tu txij hnub no lawm. Txawm wb sib pom los tsis sib hu lawm, wb tsis txhob sib ntsia ntxiv lawm na. Cas neb siab phem ua luaj? Koj yog tus phooj ywg siab phem tshaj plaws, phooj ywg ntxeev siab, phooj ywg siab phem tos luag tej laus hais li uas yog li no tiag. Hnub no kuv qhov muag pom kev lawm. Thov neb ua neej zoo mus, kuv mam li saib neb mus txuas ntxiv os na. Kuv mam mus ua neej nrog neb sib tw na. Ces huab tsis quaj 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 tig hlo lub xub ntiag mus lawm. Huab tsis dhia los mus lawm, huab tsis quaj kev quaj kev so kua muag tias, Neej no kuv tus me tub ntsuag, koj yog luag tug lawm, tsam no koj lub xub ntiag yuav mus puag kuv tus me phooj ywg rau hauv koj lub xub ntiag. Tus ntawd yuav tsis yog kuv lawm, cia kuv mam ua ib siab txij hnub no mus. Tub ntsuag, tus neeg kuv hlub thiab tus neeg kuv tos, ib sim neej txhua tsav txhua yam uas wb muaj tseg, txhua yam koj teev ntshav nyob rau kuv lub cev, kuv teev ntshav nyob rau koj lub cev, uas wb sib hlub los txog hnub no, koj tau muab nws tu, muab nws txiav tag, koj muab dej kub coj los hlab tag, chim siab tshaj plaws ntuj lawm, chim siab kawg tsis pom qab hais los twg. Ces tus niam hluas no thiaj hais tias, Niam laus, koj pab muab fij hais ib los no rau, es lam muab tham tham piav piav ua dog ua dig no rau koj, no koj muab tham piav rau saum huab cua no seb no tus neeg kuv hlub thiab tus neeg kuv ntxub ntawd nws puas hnov na. Es tam sim no ces kuv twb mus yuav txiv lawm niam laus. Kuv mus yuav txiv dua rau lwm ib lub zos kuj nyob deb deb ntawm peb lub zos ntawd kawg thiab. Kuv kuj mus nrog kuv tus txiv no, nws kuj hlub hlub kuv thiab mas nws yeej hlub hlub kuv thiab. No kuv mam li nrog nkawd sib tw ua neej os na. Tiam sis hauv kuv lub siab kuv chim siab tshaj plaws rau kuv tus phooj ywg siab phem, thiab kuv chim siab tshaj plaws rau kuv tus hluas nraug uas tub nruas, nws lub siab, nws lub pob ntseg uas lawv hais tias pob ntseg sib, nws mus ntseeg lwm tus tshaj uas yus yog nws tus hlub nyob ntawm nws lub xub ntiag. Hnub no kuv twb mus ua neej lawm niam laus, nws kuj tau hais li no rau kuv thiab yom, ces nws kuj tau piav ntau ntau rau kuv thiab tab sis mas los xaus li no lawm na yom, ces kuv kuj tsis tau txawj piav thiab ces kuv coj los piav thawj zaug na, kuv piav yuam kev mus piav yuam kev los thiab kuv muaj mob qa thiab ces thov txim nej cov mloog txhua leej txhua tus na. Nej thuam kuv los thov nej ho thuam tsawg zog, nej txhob thuam sab sab dhau thiab na. Thuam kom tsawg zog me ntsis, nej comment hais los nej pab comment qhia kuv me ntsis tau na. Kuv mam li xyaum lawm tom ntej no kom zoo tshaj qhov no seb xyaum puas tau zoo yom. Yus tsis yog mws a tshib ces yus tsis tau keej li na, yus yeej tsis keej os, tiam sis mas yus kuj tham thiab hais raws li lawv muab tuaj, tiam sis mas tus niam hluas na, tej zaum kuv hais tau tsis zoo npaum li koj lub siab xav thiab no tsis tau npaum li koj lub siab mob, koj lub siab chim los kuj zam lub txim rau kuv thiab na yom. Qhov twg kuv ho tau muab hais pem ntej los rau tom qab, tom qab hais rau pem ntej lawm los thov koj zam lub txim rau kuv thiab na. Es no koj los tsis txhob chim siab thiab, tsam no tej zaum lawv tsis yog yus tus ces thiaj tsis sib tau, yus twb mus tau ib tug hlub hlub yus lawm ces rau rau siab ntso ua yus lub neej kom lawm tom ntej yus lub neej muaj txhij muaj txhua, muaj me tub me nyuam, es kom seb nws ib hnub twg nws ho puas tig rov qab los khuv xim yus xwb os na. Es hais li ntawd rau koj ua tus niam hluas na, es txhob chim chim siab lawm os na. Phooj ywg zoo zoo los kuj muaj, cov phooj ywg phem phem uas lub siab ntxeev rau yus li ntawd los yus yeej tsis paub. Nkaus Thaib hais los Thaib ib txwm hais, Hmoob los kuj hais ib yam. Tus zoo zoo ntawm yus ib sab kiag twb yuav muab yus nkaug tam sim los yus yeej tsis paub li. Qhov no ces ua lawv hais uas yus paub lawv ntsej muag, yus yeej tsis paub lawv lub siab tiag tiag ces yeej yog li lawv hais os, rub naj mej rub cai no na yom. Ces li ntawd es kuv txawm muab tham tau tsis zoo lawm los thov zam txim rau kuv ntau ntau thiab os tus niam hluas na. Es peb mam li mloog zaj txuas ntxiv mus na, rau ntawm cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab niam txiv kwv tij neej tsa cov nej cov mloog na yom. Kuv tsis txawj tham li cas, txawm tham daij daij thiab tham yuam yuam kev los thov nej zam lub txim ntau ntau pub rau kuv na. Kuv thov tsa tes ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na uas nej pab los mloog kuv cov neej neeg uas kuv tham tham no thiab pib tham xwb, kuv tsis tau txawj, zam lub txim ntau ntau na. Es nej ho pab comment qhia qhia kuv thiab, kuv mam li xyaum lawm tom ntej no kom zoo tshaj no. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas pab los mloog thiab es thov nej pab ho pab kom tiv tam lossis yog subscribe rau kuv tshooj YouTube thiab yom. Haj tseem yuav muaj txuas ntxiv mus tom ntej no, kuv mam li xyaum kom zoo tshaj qhov no. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.